boš se vrata zaprl? Umazno dole porini. Pa bo tukaj prnoga. Gagi, daj pomagi! Kaj Gagi, kurba, imaš tek na smučajih, daj smuč. Ej, gremo kje, ne, tja. Kao kandelaver not, kako cool. A ja, kao dancing. Dancing queen. Dobra ideja, mislim, da smo res sred ceste. Sred rondoja, no, natančnej. Stari moj. Ej, da tgaram to, da nekak trupno spodi. Da razvonci? Da gremo po levi? Desni. A few moments later. Oh, fuck! Alež gimnastiko ponavlja malo, prevalja pa to. Lej! Ne bom! Bonjour! Thank you! I guess it worked perfectly. Yes! Je dober kot? One hour later. 2 hours later. Ti stan kar eno zastavico podaril. 3 hours later. 3 days later. Selci mogo takole smučati, ej. Ko bi kondicije dobil, stari, pa na tej nadmorski višini. Fa, kjera... Ovo si bil sneg zapičil, pa te ne več. A few moments later. Okej! Stari, s telesom se zastavil! Pucijo! In kako če je 2 metra snega? Ali odrezno se? Gogi? 2, 3, 4, 5. Ali si ga na parke zlamo? 8, 9, 10. Jaz držim za spodnji konc. Ja. Zakaj je? A ja! Jaz bi se to pa tako, a ja! To je tudi pomemben. Ja. Nečo. Ja, to me je! Ne, ni! Barve, dej. Ja, ajde. Ja. You snooze, you lose, Rocky. Ja, to kon navrže. Okej. Kuk svedo? Ja, zdaj vas ni videl. Vidiš, starija, ej. Jaz pa šans nisem imel. Ja, seveda. Ej, pa tvoja je bolj bleda. Si? Ja, s kjerim boš pa zdaj tekmoval, a? Ja, ne vem. Recimo z Divjakom. Ja, recimo. Ja, zdaj barve niso več, točno, ja.
Smo na najvišjem vrhu. Koga je kleče tam pisal, da ga je 70 sam na nov zapadl? Pa res? Oh, fuck. Oh, shit! Kaj si padel? Ja, klebal, ja. Ajde, zvoreš to! Če kjer ga ful noge bolijo, kle je taksi. Lahko počakaš, pride. Ej, zdaj vam je fantja. Okay, when can we try the backflip with that? Just Yeah, kidding, of just course, kidding, of man. course, because sometimes I do 360, but you will see it's really heavy. Kak je feeling? Smotan, dober, Majke ti. Vsi to kaj mi naredil? Dej ga, učk me je udaril. Tako je čelada kada. Dajmo se zamisliti. Mene treba. Lej rebrca. A few moments later. Tle dejansko res gleda kaj pravljica. Še malo gozda, pa pihana, pa kuponi. Sam je pa ful dolgocajtna vožnja, ni roki. Nič dinamike, nič. Čist, nobenih kupov nikjer, nič. Evo ga, roki bo dal za rundo. Srečnega pozdravga. Nekaj je zgornje. Nekog se fasada dela. To premagnut, pa ni šlo. To je celo pleslo za make. Ni šlo. Zgornje ne gremo. Ko imaš to? Sneg. Ko sadeš? Jebote, pa. Divjak! Gage! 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 Guys, you need to put less security distance. You can't leave
je že to drug prst jeba. Kaj je kar odpevama? Ne več. Daj si duška, p***a. Ja, pridi. Ste velike popaske, ja štetim. Ja, napake so drage tle, veš? Jo, bolje je hudo slabje, ej. Odne? Hvala. Pa koliko tuk možem gor, ej? Učiljenja spet ni uspela. Ne, kar krč drugo boš ne zagaj. Ej, prim. Ajde, pet. Za mene ne. Sam 5. 5, če greš. A few moments later. What? No! What? Roki ponovi. Pa neko bil zadet. Tehnično pravilno. I wanna know your name.